Hörru, allir sem eru að horfa á þetta, farið, ef þið er í PlayStation, Xbox, einhvað, farið þið og addið mér, ég heiti, ef við sjáum þetta, ég heiti Sveppi Hó, og síðan vinur minn, addið honum, viltu að einhverju random gæjar addið þér? Ok, og Addi Hrólfur, 15, og síðan Hrólfur, 15. Ég, Sveppi Hó, og hérna, pásu þetta bara ef þið vilji. En, já, ef þið sáu þetta, þá bara gott, ef þið sáu þetta ekki, bara ekki gott. En, já, ég er að fara að gera vlogg á eftir, eða núna, ok boys, og með Tomma, einum vinum mínum. Hann er vokaður vinum að mínum, hann getur stundum verið hálfviti þegar hann er að leika svona, eða hann var einu svona hálfviti þegar hann sagði við erum ekki vinir lengur, eins og bara lelur sko. En já, addið mér. Það heyri ekki í þér. Ég er að gera þetta á símanum mín. Fokkin aði. Ah, sorry. Ég sagði þetta ekki. Sjáu þið það með brotna tennana. Nú viðbjör. Þeir eru slakað þú bara á. Heyrðu, já, sá sem eru að horfa á þetta, einhver sem er góður, getur þú please spila með mér ef þið sjáu þetta, þannig að fyrir þrjá daga, bara gott, þá þetta ekki, ég er nóga. Dæmi, ég langar sko mjög mikið að fá umbrella. Peace out.